mamy sam porawcie. Z tej strony Haka Rufio, witam się w Łowicach. Siemanko, tutaj kłania się Wini. Siemanko, tutaj MDM. Zapraszam wszystkich serdecznie. Zapremiemy płyty W, czyli Wirusa. Ze Śląska, prosto z Chropoczowa. Rechtik śląski rap, rechtik stąd, co ci by godą. Sprawdźcie ten projekt. Dobry, ja mam jeszcze jeden alert, jakbyście nie wiedzieli. 6.06 wyłazi płyta Płyta będzie się zwała W, projekt Maraz. Projekt Maras. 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 Jeszcze raz. Projekt Maras! Sprawdźcie to. Przyłaź na koncert na Świąny Musicie tam być. 6 czerwca. Tam na sztandzie Corny Luft będziesz się to mógł kupić. www.tornyluft.pl Czarny love, sam dychamy na okrągło. Gadaj do nich, kurwa! Godaj do nich, kurwa! Będzie wydawał 6 czerwca! Projekt Maras! Musisz to kurwa mieć w swoim nośniku! Peace. To Czarny Luft, jak czarny knut. Projekt Maras, dypusiety steros, doktor miód. Steros, doktor miód. Rozegwięty się do wody, ból jak uszy we Marasie. Ale to mi daje siła, że gnąć steros na razie. MDM. Jest, Projekt Maras. Cecha jest to mocne, 100% to mocne. Hanycy i wilki, po śmieci odpocznę, to jest zajebiste. Dawaj, jedziemy kurwa, ty dajesz swoje, ja daję nasze. Raz, Ale dwa, czekaj, Mateo! Trochę saturacji, trochę go rozwalimy na ten, żeby był szeroki. zielone okulary kurwa. Projekt Maras. Nie wiem kompletnie co to znaczy, ale wiem, że jest to projekt mojego człowieka W. Projekt Maras, musicie tam być, musicie to sprawdzić, bo ja tam będę i ja będę to sprawdzał. Także wiadomo, że będzie to zajebisty materiał. Essa! Jarko to upór. Zapraszam na premiera Maras. Nagrywasz przynajmniej to? Jasne. Projekt Maras. To zmęczenie tam. Projekt Maras. Za mną jest budynek radiowej Trójki. W tym budynku są studia. W tych studiach zostanie ta płyta również odtworzona. Sprawdźcie to. 6 czerwca W. Projekt Maras.